Halo guys, kembali lagi sama kita. Kali ini kita lagi di Jawi, and kita mau review pindang burung. So, hai guys, welcome back with me Adik Anwar. Kali ini aku ada di Jawi, Kabupaten Ogan Komering Ilir, akan mereview sebuah pindang, yaitu pindang apa? Pindang burung. Pindang burung, lihat aja ya guys. Hai teman-teman, akhirnya udah habis juga. Lihat bawah, udah habis. Sempet nggak nge-review karena tadi kelaparan bener. Karena tadi dari kampung mau ke Palembang, mampir aja langsung ke sini. Niatnya mau makan. Nah, terus aku sekalian mau review gimana sih pindang burung itu. Nanti mungkin aku akan cerita di dalam mobil aja tentang review. Oke bos. Kita udah selesai makan pindang burung di rumah makan tadi. Sekarang gilirannya mereview. Ya, apa aja yang dimakan aja? Yang dimakan tadi burung sama pindang. Pindang apa? Pindang burung. Burung apa? Burung beliwis. Burung beliwis. Punai. Kayaknya. Bang, apa bang tadi bang? Punai. Punai. Buat rasanya. Rasanya gimana aja? Burungnya enak, gurih. Kalau pindangnya B aja, soalnya udah biasa makan pindang. Tapi kayak akan rempah. Pokoknya kalau kalian lewat di Jawi, silahkan coba deh. Tadi pindang burung yang ada di sana. Pindang burung Bu Rosma. Pindang burung Bu Rosma ya. Mereka silahkan. Promlah. Promlah. Silahkan mampir ke sana, cobain sendiri.
Kalau kalian nggak percaya, buktikan sendiri. Di sana banyak variannya, ada yang digeprek, ada yang digoreng, ada yang dibakar. Hai semua, dengan event Kudapat, Pindang Burung-Burung lainnya berdiri sejak tahun 70-an dan mulai terkenal di tahun 2005. Nggak salah dong kalau tempat ini sangat-sangat terkenal, sampai dulu pernah ada almarhum Pak Bondan pernah syuting sini di acara wisata kuliner, dan juga banyak orang asing yang pernah ke sini. Pokoknya kalau kalian lewat daerah sini jangan lupa mampir, ini recommended banget buat kalian. Dan bagi kalian yang belum subscribe channel aku, buruan subscribe, karena subscribe itu gratis, nggak bayar. Dan kalau juga ini menurut kalian bagus, silahkan share kepada teman kalian. Terima kasih.